Ani mung Madhuri Riya Kamalpurni 13 তারিখে যে জিআরবিতে মেরিট লিস্ট নং করমানে আরো আমরা খরচা ক্যান্ডিডেট ছিলামখা আবন বাগু পয়লাওনো ইউটিউব ni beba sarsono mukha baikle hambaya pharo tamningkhe borokni je naharmung te chaitokmung borok siklarongni bagui je opportunity rimani je platform kaham rimani bongni chubamungni bisingtui ang tini exam clear khaimankha tamningkhe 2018 ni chini ang youtube rok bai purungo gobangma saimia guidelines mayang tongman jorarogo borok bai purungman bisingtui no beba saimia rok tamkhlai khlaya gobangma rok saimankha ang bagai belai hambai youtube ni beba sarsono ohai klaino ang goinamu song chen siklarok jara tamphene saimia ang tongnai guidelines maya life tamphebe jana ong tongnai ro platform khamai ang tongnai ro borok bahai klaino youtube bai purungai mano tamningkhe borok chini siklarok no naharoi asuk kaisa chin bagai je save khlaimani jono mandinani sirinan bagui borok je khlaimani abo belai kheno bon bagai nahamung kaisa chin siklarok bagai nahamung kotor norok bo aro borok bai kurungai mano tei kurungai no bo life o success ngai mano abon bagai youtube nang belai kheno sarsongno hambaya pharo tei bahai klaino hambairana musungo tebo sarbudulia no tamningkhe bini asuk jora kaham bosono rikha basuk kosto klai jono phurungmani jono kaham klai bo asuk naikoli phurungman bagai bini phurungman bisingtui no tini exam rok pass ngai mankha sarno belai khe bokha baike hambai maya pharo bahai klaino je tabo kurungoi tongnai chini kwbangma siklarok tongo youtube bai norok bo chaitok di youtube je chin bagai naharmung chin siklarokni bagai je bongni wansukmani abono chungbo hard work khlaioi kaham klai porioi bongni abono chung naharmung no chung success khlaimanani chungjaw siklarok bo chaitok laide te bahai klaino te bisa joto youtube ni gobak sarsongno hambaya pharo hambai।